My country people o, area don burst, IG on fire, another one don red, e don set, everywhere don palaj. Hey, hey. Make una come see something, my country people. Hey, this one shock me o. You mean like this? Say Yul Edochie still get mouth. Dey talk say May Edochie na im wife. And Yul Edochie still dey callivant. Dey say he no wan see any man, whether na May Edochie MD o, whether na her co-worker o, he say he no wan see any man for where this woman May Edochie dey. My people, it's not a small something o. If una see May Edochie comment section, my people, oh my God. I no know say una be dey wait for this day o. Eh? Anyways, the reason why we are here, my people, is because of Link Edochie. According to wetin Link Edochie talk, after this many fights don dey happen for the media area o, I come surprise o. Say Link Edochie, ah, that man na correct guy o. Hey, wey, no wonder Yul Edochie refuse to sort things out with Link Edochie. Ah, my people, Link Edochie, he shock me. I no know say this man just get, like, he dey serious like this o, eh? You mean Link Edochie na him fit do this one? Tell him brother the truth. Oh boy, yeah. Una fit remember say last, I think it was early last year, when Link Edochie, after the RIP of Kambili Chukwu, my country people, when I come tell una say, and even Link Edochie even come outside, come even talk am by himself after he don drop am say, I don forget when he come talk say, yes, evil has expanded. They say Link Edochie come carry phone, contact May, tell May everything, even dey advise May say, as you dey so, you are not my sister o, I take you like my sister. That you see my brother, I no advise you make you go back to Yul Edochie. Make una dey listen o. Make una dey listen, make una dey see wetin person dey do person. See wetin Yul Edochie now come dey carry dey talk, come dey, you know, dey fight. Even im papa sef dey, you know, so dey support am. Dey talk say May Edochie na married woman, like married woman my foot. Or Link Edochie, he come by himself tell May. He say, my darling sister, I know say you be nice person. You be good woman. You no deserve what your husband did to you. And I no go fit say because of say Yul Edochie is my brother, make I not tell you the truth. I no be that kind person. You see this my brother, run from your dear life. Link Edochie na him open mouth tell May say, run for your dear life. How many of una remember, guys? So now, after when be say this trending video of May Edochie come dey speculate all over the social media, after all the online in-laws come dey celebrate, dey jollificate, dey say, yes, May Edochie, we need something like this, even though say you say na your MD, but if it is possible, make her your new husband, make her your new man. Enough is enough. Oh, gini dey. Ah, ah. Wetin dey sup, wetin dey happen? You can't eat your cake and have it na. Make you carry your Mr. Obasi wife dey go na. Chineke. Na you say you no go do again. Say this woman, like, guys, I just dey shame. I dey shame for Yul Edochie because all these things is really, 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 you know, annoying me. E dey make me dey vex. Because you no go fit say, yes, right now, you dey enjoy yourself with another person wife. Then you go put the mother of your children, because now she's not your wife anymore. You go put her for bondage. Then you refuse to, you know, sign the divorce paper. And anytime you see say May Edochie dey with any man like this, you go dey vex. Your body go dey boil. You go remain small make you kpai. But na you dey come out for social media every blessed day, dey flaunt another woman. Hey, hey, my people, oh, this one na be the definition of when they talk say wetin some people dey dish out to others, they no dey take am, they no go fit take am. They no go fit take am. Your son Kambilichukwu kpai for here, e never reach 2 weeks. You come dey dance, dey celebrate, dey knack Obasi, Mr. Obasi wife. Now, May never even come out now say this my new man or my friend, or she go come dey dance, dey kiss as you and Juju Ekwensu dey kiss. They say, "Odogwu, my love." She never even do all those things that you want just buy. And the part wey I come like, Link Edochie come drop comments. Oh my God, the comments was so commenting. Na there people come dey gather say, "Hey, something is going on, oh." That Link Edochie, thank you for the support. That this man too correct. According to wetin Link Edochie drop, he wrote, "Smart influencer." That is the only thing he said. And una wey dey say, "May, go and go back to your husband." Go back. Which husband? Which husband May dey go back to? Like, seriously, let us be realistic. Which, una dey call this one husband? This one na husband? Yul Edochie na husband to May? Like, I want to know. Somebody should, you know, answer this question on the comment section. Is Yul Edochie a husband to May? Is he a father to May Edochie children? Like, is he doing the duty as a father, the duty as a husband? Come on, guys, now. Let us be realistic. Let us call a spade a spade. Let us say things the way things are. This woman deserves everything she is doing right now. She deserves it. She deserves to be happy. She deserves to, like, she deserves the best. All we need to do is to support her. Yes, we need the happiness. Link Edochie no get problem with this. Why you, the online in-laws? Why you, the haters? Sorry, no be the online in-laws, sorry. Why you, the haters, go come drop that kind comment for May page that she dey smile with another man, she leave her husband? Like, even some even say Judy Austin and May, they be the same thing, that they flaunt another person husband. Like, are you for real? Are you for real? The last time we checked, May Edochie is not a married woman. May Edochie, she is not what? A married woman. And I'm just saying all of this is because of the things wey I don see personally. I dey, like, every day, almost every day, I dey get a lot of information, a lot of gist. E get some gist wey I go get for here. Fear no go let me carry am come out. I go dey fear. E get some wey I go hear, I go shock. Like, my body go be like idodo wey soak all year. Una know wetin we the bloggers, the type of some gist wey we dey see, wey we dey get. E too heavy, e too power. If you dey May shoe, you no go dey talk like that. As far say one member of the family don come out, drop comment under this May Edochie comment section. You no say go and meet my brother. You no say ashawo, go back to your husband. So who are you to say that? Who are you to come as comment section to drop that trash? I know you are Juju Austin. I'm not surprised. I am not surprised because I know wetin Juju Austin go fit do. I know what you can do. I know what you are capable of doing. Yes. They don return May bride price. In case if una no know, guys, make una share this video. Some people, they no get sense. Some persons, they talk, they scatter yarn. The thing e dey provoke me, dey vex me. When una see everything for this media space, how Yul take disgrace, humiliate this woman. Ah, wow. Make una dey talk truth o. And make una also dey fear Baba God. Make una dey fear Jesus Christ. Oh yes, because too much of everything is bad. My May Nation, make una drop comments, like and share. Thanks and have a nice day.